Tá nach mór 16 míle punt caite ag comharthaí áitiúla dTuaisceart éireann chomhairthaí dátheangach a bóithre go bhfuil Damáiste déanta dóibh le 5 mbliana nuas. Dúirt Conan na Gaeilge gur chuir de Stormont Commissioner Gaeilge a cheappa go pránach chun monitóireachta dhéanamh údaráis áitiúla I dtaobh anulgasaí an gceist. Is minic actar Damáiste de chomharthaí éirithe sa dTuaisceart go bunasa de bharhearcaí fáileitiúil. Gasna baniúir hiúil comharthaíart Gaeilge go hiomlán, agus níos mó comharthaíart le Gaeilge éireadh gáil an airdear fud a dTuaisceart ní leathan na neall siú, dar ag iad fáil siú riniú Damáiste de chomharthaí bóthir trí chéad uair le 5 bliana ar thastas tharbh 60 míle punt, a réir a Tharlaíonn Kenshaw. Tá sé thar a bheith díomach go bhfuil minleach de bhinleach darlinn ag tógáil cinsíle galamach in náirdas na híthe an saothaí anú ar comharthaíocht dátheangach an seos na sé chundaí, comharthaíocht de léiríonn comhás, comharthaíocht de léiríonn comhanas idir pobl na Gaeilge agus an Béarla. Mar sin haon cé na húdras áitiúla bheith plé leis de dúlgus orthú faoin cartúrpach agus faoi chuin dúineán céasta gríomh jingailte, dearfach, forasach a thugáil, máid le chur an cin na Gaeilge, agus tá sin am inis ag croch an anfa comáile sin. Commissioner Gaeilge capú be seo ar chláibre an duine sin agus tá sé thar bheith préineach go mbíonn na húdras go háitiúil agus a croch an anfa ag plé le seo mar ábhar préine. Fiú séan líide gartá áir thug rialtas na hÉireann ceiscótíart sráide Gaeilge le rialtas na Breataine, chud a tarid lí agus Curt George Collins, agus a tar funineh agus comharthaí Ray Burke an nniuúil de Stáitríní a dTuaisceart Tom King, gur idir mór imní a bhíon ar an rialtas gur ó cás go fáil faoi act rialtas áitiúil ar inimnithe sráide a throthú an Gaeilge. Her Stáitríní a dTuaisceart Tom King an nniuúil don bhirt airí, mó éon lacu ag rialtas na Breataine leis a dátheangach sa dTuaisceart. An ní gáil ar nó ar TG cehar, bal farste.